Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 17 tarík February 2026. Aijjar hóboror surkhi. Mokká tiyar dóijje Dayar ziyólor Rohingya Bangladecir mukabela. Rohingya refugir ferecan dec bidecor ziyólor mukabela. Amerikar hókumotor toiyari Folostin Gazare wafes bañdíbar. Bormar military elan Timor embasiré neeli zaibor. Bangladecor hókumotor toiyari powerre gosái dibar boiçók. Bormar presidentor elan decóitta parliamentor boiçók. NUGr hókumotor aros Bormar militaryre saf dibor. Rohingyar mabaf fuzaindor aros dec bidecót bon asé Rohingyar ziyólottún eri dibor. Aijjar hóboror hulasa. Bangladeci manúic Bormar sáçor doriyar modé mas saití giyé dé hálotor modé Mokká tiyar dóijjere Dayar torfóttún héndilla 70 zonor uore foijjonto Rohingya de kissú Bangladecire héndilla 6-7 mac foijjonto ziyólor modé bon gorí raikké dé. Héndilla Bangladeci de kissú Rohingya ókkolore Bangladecor hókumotor BJP de Mokká tiyar dóijjere Dayar loi razi robbotor sáñte héndilla 70 zonor uore foijjonto manúic eri diyé dé, ér bútore háñt zonor uore foijjonto Rohingya refugee asé buliyó Bangladecor hókumotor BJP de Mokká tiyar dóijjere Dayare elan goijjé dé yíanor fúañti. Ziín niki héndilla Bormar sáçor modé bekanuni mas saití giyé dé héndilla mamela loiyóre gireftar goijjé buliyó Mokká tiyar dóijjere Dayare elan goijjé. Ziín Bangladeci de Rohingya ókkolore eri diyé dé hítarare ziyólor bútore berahomite sára zulumot de héndilla hána fina loi toziya diyé buliyó héndilla Bangladeci de Rohingyar torfóttún ziyól এ বেলাল ভাই, এ বেলাল ভাই। Hári asé dé hítara duniyar hañsé interview sáte zuab diyé dé híyanor fúañti. Héndilla Rohingya ókkol aij foijjonto Bormar Arkan State or ziyólhánor bútore héndilla ferecani hálotor modé mukabela gorér yían hoibor moto nái buliyó héndilla ziyól hári asé dé hítarar torfóttún ferecani. বাবা হচ্ছে হালুম। দাও, দাও, দাও। তারপর হচ্ছে সাপু, সপু, সপু, সপু। ঠিক আছে। আলী আরবাক। সামনে আসো। কিলে মারছে? Sáte elan goijjé dé híyanor fúañti. Ar hítara hána fina loi dé, ar hítara gar héndilla bodir hálot foijjonto hóraf ói giyé buliyó hoiyé. Yían óiye dé Bangladesh report. Bormar hókumotor genocide hái Bangladesh Cox's Bazar kemot asé dé Rohingya refugee ókkolottún hána fina loi héndilla kemor bútore beca beci ferecani hálot loi mukabela gora foredde. Héndilla Rohingya ókkol héndilla dalalor cikar óiye na, héndilla India, Thailand, Malaysia, Indonesia, héndilla aró atarafot decor modé zargói dé yíanor fúañti aij foijjonto Rohingyar mamela honó hálotor modé bodoillé dé yían nái. Zeto din bodin Rohingyar hálot hóraf ói aiyér dé yíanor fúañti héndilla Bangladesh Cox's Bazar kemor bútore asé dé Rohingya ókkolottún hána fina loi ration loi beca beci mukabela gora foredde yíanor fúañti héndilla Rohingya refugee la Bangladesh Cox's Bazar kemot asé dé ítaralla US dollar héndilla bosóror bútore 3.5 million uore foijjonto US dollar thiañr zorurot. Héndilla beca beci Rohingya ókkolor hálot hóraf ói aiyér dé yíanor fúañti héndilla India, Thailand, Malaysia aró beca beci zaga ókkolor héndilla ziyólhánor bútore ocántir hálotor modé, bonor hálotor modé mukabela gora foredde yíanor fúañti Rohingyar mamelare zoldi hól gorí zaibolla buli Bangladecor bútore noiya hókumot boni aibó dé hítarar hañsé yó dorhás goijjé. Yían óiye dé Bangladesh report. Amerikar hókumotor President Donald Trump or torfóttun Folostin Gazare wafes torki gorí bañdí zaibolla bóli zibá mazé Board of Peace bóli hoói nam diyóna héndilla dazonor uore foijjonto dec loi miliyóna zibá International Stabilization Police Force bóli hoói nam di Gazar mazé héndilla beca beci police military ókkol dibolla bóli Indonesia, Argentina, Armenia, European Union, Middle East, ASEAN, héndilla aró beca beci dec ókkol miliyóna Gazare wafes bananor mazé US dollar 5 billion uore foijjonto mumkin hosta gorí zaibo de yiánor fúañtira European Union, World Bank or de héndilla aró beca beci dec ókkol yó Gazar de Folostinor bútore cánti wafes boni aibolla bóli US dollar 70 billion uore foijjonto mumkin héndilla estemal gorí zaibo de yiánor fúañtira US President Donald Trump or torfóttun Board of Peace bóli hoói nam diyé de íbar mazé mumkin beca beci dec ókkol loi mili Gazar bútore honó halotor mazé ferecani no foóñsibolla de Gazare wafes banibo de íbar mazé zibá niki Hamas hoó de dai íba honó halotor mazé luksan foóñsai no fare de, ar Hamas hoó de íba hámicalla Gazattú neli zagói foribó bóli yó President Donald Trump or torfóttun Board of Peace bóli hoói nam diyé de íbar mazé corotor mazé sign goijjé de yián zana giyé. Yián óiye de Gaza US report. ASEAN or bútore noiya member boinné de zibá 11 foijjonto dhaiyor bútore foila baror cúrur mazé Timor hókumotor torfóttun Bormar military ye Rohingya de Bormar decótta loi cúru gorí insaniyotor hélafor bara zulum gorí power coup gorí decótta leader ókkol bon gorí raikké de héndilla military uore moddima kúlibolla bóli Timor hókumotor torfóttun Bormar military lla moddima kúli zaibolla elan goijjé de mabala yiánore gosí loiyé de halot loi guccár sáñte Timor hókumotor ambassador Bormar mazé asé de ítarare Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun Timor hókumotor ambassador re Bormattún nelai diyé de halot loina ehónor thaimor mazé Borma hoó de yíane decór bútore kanunor hélaf gorí aiyé de yíanor fúañtira Timor hókumotor torfóttun Bormar military lla moddima kúli zaibo buli hoói gosí loiyé de mabalar uore military ye duniyar muúntu beca beci kanunor hélaf gorí aiyé de yíanor fúañtira héndilla Timor hókumotor yó ambassador ókkol nelai diyé de yíanor uore Timor hókumotor President Ramos de Bormar NUG r hókumotor toitta President Duwa Lashi de insaniyotor hókor daittor hottún Bormar military re hosurban diyé de yíanor fúañtira military ye zulum gorí de híinore bon goríbolla de duniyar torfóttun Bormar military re saf dibolla buli héndilla NUG de Timor de insaniyotor hókor daiye aros goijjé. Yían óiye de Timor report. Bangladecór rajdán Dhaka lóti cúru gorí fura Bangladecór bútore noiya hókumot boni aibólla decór radar bút goijjé de íbar modde zará búte faiyé, ziín niki BNP hókumotor dai ókkolore aiyé de háliya, héndilla Bangladecór President Muhammad Shahabuddinor torfóttun MP ókkole mumkin hamore gosí loi zaibo, beinna doccó bade lóti cúru gorí héndilla lamba thaim foijjonto tarár héndilla parliament or modde mumkin gosí loi zaibolla buli power ókkolore wafes di zaibo buli yó President Shahabuddinor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtira zibár modde héndilla BNP r torfóttun Prime Minister hísabe Mister Tarek Rahmane power ore gosí loi zaibo de yíanor fúañtira foila first time parliament or MP ókkolore mumkin ham gosái di zaibo de yíanor fúañtira parliament or MP lóti cúru gorí mumkin Prime Minister boni aibo. Héndilla Bangladecór bútore ferecanir mamela ókkol solodde híinore hól goríbolla de decór bútore democracy boni aibolla de 17 bosór baade manúic ókkol decótta bút di faijjé de yíanor uore decótta power ore mumkin wafes torkir sáñte manúic ókkol azadir sáñte lorasora gorí faribólla ham cúndor gorí gorí zaibo buli yó BNP de Bangladecór bútore búte ziti faijjé de ítara elan goijjé. Yían óiye de Bangladesh report. Bormar rajdán Naypyidaw lóti cúru gorí Bormar bútore military hátor modde asé de héndilla zaga ókkolor modde decór radar president or bút goijjé de íbar modde búte ziti faijjé de zibá USDP zibáre Burmese or modde Kankari party hoó de ítarar torfóttun mumkin aiyé de March or modde parliament or modde dakiyóna USDP party re power ore gosí di zaibo de yíanor fúañtira military de USDP party re dui hissá gorí power ore bariyóna mumikká hókumot gorí zaibou buli hoi military council e elan goijjé dé yíanor fúañtena mumikká héndilla Bormar bútore hámica military hoóde ibá power modé tákibo dé yíanor fúañtena dui hísale power ore bariyóna hókumot goríbo dé yíanor uore USDP party búrar modé ziti faijjé dé ítarar torfóttun aijjó honókkan elan nogoríleyó honnúa president de, honnúa prime minister de, honnúa foreign minister bonibó yían aijjó sáf gorí elan nogoríleyó mabala yíanor uore military council de USDP loi parliament or modé mocora gorí power ore hontarare gosí dibo ar hontara hókumot gorí aibó yíanor uore mocora goríbar parliament or modé asé buliyó military council de héndilla concurrent USDP party r zimmadar Mister Khan ri torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé military report. German or parliament ot, German or international parliament or modé boithókot mocora goijjé dé íbar modé Bormar military e decóttar uore zulum ódde power ore rakíyona insaniyot nogoré dé héndilla torika loi zulum gora, manúic mara dóra bon gora, manúic ókkol hána loi, fina loi beca beci dukkór halotot manúicor uore lagatar modé plane loi hámla gorer, decóttar zimmadar ókkol bon gorí rakí aij foijjonto ziyólottu eri nodedde ítarar uore mumikká eri di faribólla dé Bormar bútore sóiyi democracy torof foóñsibólla buli NUG r hókumotor foreign minister Mrs Zema Aung or torfóttun German or cóoror modé international parliament ot boithókot mocora goijjé dé íbat Bormar military saf dibolla dé duniyar torfóttun dóriyona sáza dibolla buli aros goijjé dé yíanor fúañtena NUG hókumot hoóde íbare German or modé kanuni mani loiyóna modot goríbolla dé Bormar decóttar fúañti sáth dibolla buli NUG r foreign minister e parliament ot dorhás goijjé dé yíanor fúañtena mumikká héndilla German or dé international parliament ot zai ókkol mumikká Bormar decóttar fúañti sóiyi democracy de azadir torof boni aibólla dé kún hálabe soledde zulumore bon gorónor modé lagatar modé modot goré zaibar asé buliyó hoiyé. Yían óiye dé German NUG report. Myanmar Arakan State or bútore genocide háiyona héndilla dece bidece Indonesia, Malaysia, Thailand, India, Bangladesh, héndilla Middle East aró beca beci dec ókkolor modé Rohingya ókkol lamba time foijjonto héndilla passport, visa, document decóttar right notónor zoriya ziyólor bútore immigration IDC r bútore perecani halotor modé 6-7 bosór, 8 bosór uore foijjonto honó hosúri sára bon halotor modé asé dé e Rohingya ókkolore zoldi refugee ókkolore eri dibolla buli Rohingyar maa baf fuain de héndilla dec bidece Rohingyalla ham goredde, insaniyotor hók or dhaidde héndilla beca beci dec ókkolor hókumotor hañsé dorhás goredde yíanor fúañtena e mozolum ókkol Bormar bútore genocide óina bordac gorí nofari héndilla atarafot decor modé nizor janore basaibolla buli sáhara loilde e Rohingya ókkol aij foijjonto héndilla dece bidece ziyólor modé bon asé dé hítarare eri dibolla dé ar tarár fuain maa baf bái boin héndilla bou bacca ókkol beca beci sinta ocántir modé asé dé yíanor fúañtena perecanir sáte Arakan Times or modé report goijjé dé yíanor fúañtena dece bidece Rohingyalla ham goredde e Rohingya ókkolore ziyólottún eri dibolla dé Malaysiar bútore lamba time foijjonto ziyólor modé bon asé dé tarare eri dibolla dé ar saibolla buliyó aros goijjé. Yían óiye dé Rohingya refugee perecanir report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóbor fúnoiya, onora beggúnore Arakan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.